Ati, o ngā kaiwhakataetae i ngā tūru Māori, ko Clinton Dearlove pea te tuatahi ki te tuku i tana pōti. Nō te rangi nei i huakina ai ngā pouaka ki ngā pōti moata. Ko Dearlove te kaitono o te rōpū Mana mō te tūru o Te Tai Tonga. Koinei te mahi nui e whai mana ai a Clinton Dearlove mō ōna wawata. Mō te rā nei o te pōti, horakau kei Ōtautahi anau, ko te kaupapa rā kua haka tauira mai i a rātou, Haere koutou i te, i te pōti mōata. He, he, he mahi pai tēnā. Ko te mahi nui, pōti ana koutou. Ko Te Tai Tokerau te kāinga noho o Clinton. Ka tikina atu hoki. Engari kua hunuku a ia ki Te Tai Tonga kia whai taringa ai ngā kaipōti o Te Tai Tonga ki āna kōrero me āna oati mō ā rātou pōti. He tukuna atu, he māngai hau pea mō ngā mea iwi nei i roto i te, te, te waka o Te Waipounamu tae noa atu ki te upoko o te te ika nei. Ko te kōwhiringa pōti te pae tata, ki te waimarie ia kāore rānei, ko te pae tawhiti te tirohanga. Horakau e māringi ana hoki ai ka mutu e te māringi o taku aroha nei mō te Tai Tonga, mō te mahi. So me ngā atu horakau he whiwhi atu ka tae noa atu ki te te kōwhiritanga i te 2014, Ka tū nei au ano. Kotahi te rōpū kaipōti e tino aro nei e Clinton i roto i āna mahi whai pōti. Ka haere ki ngā me CPIT, ka haere ki ngā me universities, ki Wikitoria, kia tuku ai hoki i te kōrero ki a rātou, he whai mana koutou. Kāhore he pūtea mō te whakatū poari, ēngari he kanohi ki te kanohi kē te ara e whai nei e Clinton. Irena Smith, Te Karere.